Shiga ni hpe hkam dat la nga ai, tsawra ai Wunpawng mung jan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya teng kaw na 2023 ning, August shata 14 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, Myen hpyen gumshem dap ni, ye mase tam bungli masha ni hpe matut manoi hkan rim nga ai shiga. Hpakan Mana Maw Lungseng Nhkun dingsa kaw ga shingbut gyi ru ai majaw, masha law law mat nga ai shiga hte, Shwegu ginra kata phone line hte internet line ni hpe dawm kau ya ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Hpakan ginra kata Myen hpyen gumshem dap ni, Lungseng kompani masha ni, ye mase tam bungli masha ni hpe matut manoi hkan rim la nna, gumhpraw hpyi shagyeng sha nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai laman hta sha mung, Myen hpyen gumshem dap ni, Hpakan Maw Siza makau, Sing Sing Lungseng kompani kaw lungseng htu bungli galaw nga ai bungli masha ni hte, backhoe gau ai masha marai 30 jan hpe rim woi mat ai rai nna, ya aten dai masha ni hpe gara shara kaw rim woi da ai hpe tup hkrang n chye lu shi ai lam, lungseng tam bungli masha langai tsun ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Lungseng kompani bungli masha ni hpe hkan rim nna, gumhpraw hpyi shagyeng sha nga ai sha n-ga, backhoe hte kaga jak arung arai ni hpe mung rim zing la kau ya ai hte, rim zing da ai arung arai ni hpe bai shaw la nna rai yang, Myen gumhpraw kyit sen 300 jan a lahta hte sa shaw la shangun ai re hpe matut chye lu ai. Hpakan ginra Lungseng kompani hkan bungli galaw masha ni hte, ye mase tam masha ni hpe Myen hpyen gumshem dap ni mara kata rim woi mat ai lam, jahkring hkring galaw nga ai gaw, mung masha ni hpe shanhte a hpaga rai hku shatai nna, gumhpraw hpyi shagyeng sha ai lam rai nga ai hte, ya aten Hpakan ginra kata, lagut damya manghkang, masha sat manghkang ni mung grau grau law wa nna, lani hte lani mung shawa ni shim lam n nga, hkrit tsang lasha nga ra ai madang kaw du nga sai lam, shi sawk Amun tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn, Shwegu ginra kata phone line hte internet line ni yawng pat kau ya ai majaw, ginra mung mare masha ni grau nna yak hkak hkrum wa na hpe myit tsang nga ai lam na chye lu ai. Shwegu ginra Mali Hka makau mayan hkan na mare kahtawng ni hta phone line, internet line ni tsep kawp n lu lang mat ai bat mi jan du nga sai lam, kaga mare kahtawng shara ni hkan gaw lu dat n lu dat rai, Myen hpyen gumshem dap ni pat shatsang nga ai lam ginra masha langai tsun ai. Hpyet ai ngu gaw ya ndai Hka kau mayan de na lu ke yawng gaw kanoi ngu na ram hpyet ai hku nga ai. Le shara hte gaw pauk ja pauk ja gaw lu ai le. Apyi asi tsep kawp hkut kau hku gaw n re sha she, ginra hte ginra yawng lawng let kau ang ma. Ya na zawn phone line, internet line n lu mat ai majaw, mung mare masha ni shada matut mahkai n lu, Myen hpyen gumshem dap ni shamu shamawt du wa yang, tau hkyen shajin lam n lu galaw ai. Myen hpyen gumshem dap ni mare kahtawng ni de sanat kaba hkrup mara gap bun na hpe mung myit tsang nga ai lam salang langai tsun ai. Ya ndai Myen ni hku na phone line ni, internet line ni dawm kau ya ai, jahten kau ya ai, ndai ni a majaw, mungchying mung shawa ni mung lawan wan kan lu hprawng na zawn re ni kaw mung shiga n lu ai majaw, nkau mi gaw n lu kan hprawng nna, Myen ni e shachyut gap re, makau grup yin hkan e gap amya dat ai sai nga jang e, hkrit kajawng nna hpang hkrat re zawn re ni, sum machyi hten za hkrum re ni mung law law byin ai hku rai nga, tau hkyen shajin da lu lam ni mung nau n nga mat, re gaw dai net line, phone line ni hten mat ai a majaw, hkrum katup ai lam ni mung gaw nga hku rai nga, mung shawa maga de. Shwegu ginra kata ya aten, Myen hpyen gumshem dap ni laklai nna hpyen shamu shamawt hkawm nga ai re majaw, phone line, internet line n lu yang hpyen wa hte hkrum katut na hpe mung myit tsang nga ai lam matut tsun ai. Bai na she kalang marang bai rai jang gaw, ndai tinang malu masha sagan htaw na zawn re shawng lam de hkrun lam hkawm ra re rai. Rai yang e gaw, net line phone line ni n lu jang gaw, shiga ni, sitjawng ni gara kaw nga mung n lu gawn tek la re gaw, hkrun lam hkan e hkrum katup hkat nna, rim la lam pya shangun, jen hkrai jen, jep hkrai jep rai nna, shanhte myit dik hkra lu jep, shanhte myit yu yang e manghkang n nga na re, nga ai madang kaw sha n du yang gaw, dat dat ai lam n nga rai nna, shanhte san la ngut, htum shani htum sai nga jang she, dat dat ai zawn re ni galaw re hku rai nga. Dai zawn re hkrit kajawng lam ni gaw, grai hkrum katup ai lam nga nga ma. KIA masat 12 dap dung ginra Shwegu ginwang kata ndai laman, Myen hpyen gumshem dap ni nam lam hku nna dingyang hpyen shamu shamat chyinglau hkawm nga ai sha n-ga, Mali hka lam hku mung, Sanghpaw li hte hpyen n-gun jat shamu shamawt lung nga dingyang rai nga ai majaw, Shwegu ginra kata majan kaba byin wa na hpe mung mare masha ni myit tsang nga ai rai nna, ya na zawn, phone lai, internet lai dawm kau ya ai majaw, hpyen majan byin wa yang, ginra mung mare masha ni grau nna yak hkak hkrum wa na hpe, mare masha ni myit tsang nga ma ai sha n-ga, phone, internet hte bungli galaw lu galaw sha nga ai mung mare masha ni mung yak hkak hkrum nga ai hpe, shi saw amun tang madun da ai. Hpakan Mana Maw mare Lungseng Nhkun dingsa gaw August 13 ya shana daw, hkying 3 daram hta Lungseng Nhkun ga shingbut gyi ru hkrat wa ai majaw, Lungseng htu nga ai bungli masha law law hka leng kayat lung wa ai hte nhkun kata de lup lawm mat ai lam na chye lu ai. Dai Lungseng Nhkun gaw lai wa sai ten, Chau Seng Tawng company ni htu sha lai wa nna, Lucky One company ni bai htu sha ai hpang kabai da ai Lungseng Nhkun hka nawng re hte, ya na zawn ga shingbut gyi ru wa ai majaw, dai shara makau hkan Lungseng htu nga ai Lungseng htu hkawng ma marai 30 jan hka leng kayat lung wa ai majaw lup lawm mat ai hte, hkala hkrum ai masha marai 10 jan nga nna, dai machyi masha ni ya aten, Hpakan mung shawa sadi rung kaw CC hkam la nga ai re hpe na chye lu ai. Lungseng Nhkun hta lup lawm mat ai bungli masha ni hpe August shata 13 ya kaw na 14 ya shani du hkra, seng ang ai Hpakan ginra na shinggyim nau na karum ningtum hpung, lumu kuni ye ni hte mare masha ni pawng hpawm n-gun marai 100 daram matut manoi hkan sawk tam nga ai rai tim, ya aten du hkra, mat ai masha ni hpe n mu tam la lu shi ai lam, shi sawk Uru Brang tang madun da ai. Shiga ni hpe hkam dat la nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Asak marai rawng ai, Wunpawng ramma ni, lihkrip ra ra shawng de sa, o ya jang rawt ga. Wunpawng sha ni yawng a, tsaw dip dum ai ban lung gaw du hkra, myu hpe pawn ba, mungdan hpe makawp maga na, magrau grang ai, myu hpe tsaw ai ramma ni. Oh, oh, share, shagan ai, myu hpe tsaw ai ramma ni rai. Dip up sai chyup ai hpe kachyi mung n hka, anhte a prat hta rap ra ngwi pyaw ai, Wunpawng mungdan hpe tsam marai dat let, lawan lawan, gawgap sharawt lu hkra, myit mang hkrum let rawt sa ga. Ang ai shara kaw tsap let, chye ai hpaji hpe jai lang na, lagawn lamawn myit hkyip kyeng ai lam, shingdu de tawn da. Galu kaba dang lata ai, myit masit hte myu hte mungdan a matu, dai ni jang rawt sa, mungdan magam hpe hkun hpai na, manu dat ai, myu hpe tsaw ai ramma ni. Oh, oh, share, shagan ai, myu hpe tsaw ai ramma ni rai. Dip up sai chyup